kazalište njemačko govorno područje, to je Schauspiel u Dresdenu, pa opereta, pa ogroman broj muzeja, pa Alte Meister galerij, dakle jedan od najfantastičnijih muzeja u svijetu. A u Dresdenu su nezadovoljni kako se umjetnost tretira danas. Oni kažu 1991. kad smo mi potpisali taj ugovor, smo ipak loše uradili, zato što nismo potpisali, nismo bili jasni, nismo potpisali što treba sačuvati od onog prošlog našeg iskustva i mi smo išli na rasprodaju. Zbog te rasprodaje koja je iritirala jedan dobar dio stanovništva. Danas imate u Dresdenu, vi ste vidjeli prije neki dan, jednu reagentnu situaciju, između ostalih najveći broj neonaci u Europi. Ali, hoću vam reći, koliko se investiralo u Dresdenu u zadnjih 20 godina da bi se rekonstruirala tkivo, kulturološko tkivo grada, koji danas donese ogroman novac. 24 milijarde eura. Dakle, investirati u kulturu znači htjeti imati jedan inteligentniji narod. Jedan podizat nivo rasprave. Investirati u kulturi znači pripremiti školstvo za ulazak u kulturu. To znači da za 15 godina imati mogućnost za promijeniti jedan dan. Ja imam jednu malu kćer, ima 7 godina. Ide u Dresdenu školu, zove se Joja. Ona ide na balet, to škola organizira, uči francuski, talijanski, to škola organizira. Ide na jahanje, to škola organizira. Idu ti klinci u kazalištu redovno, imaju kazalište marionete, imaju kazalištu za djecu, imaju jednu škola ih priprema. Bio sam na prvi školski dan jedan od bitnih segmenta je umjetnost. Dakle, kreativni rad je jedan od bitnih elemenata je od bitnih materija. Ima istu vrijednost kao matematika. Dakle, ko je prekinuo vezu između školstva? Školstvo treba biti pripremano za aterirati u kulturu. Ko je prekinuo tu nit? Zašto se ta nit prekinula? Gdje je veza između školstva i obrazovanje i kultura? To je jedno pitanje. Tragično pitanje, po mom mišljenju. Onda se pitali, su klinci krivi što su zidovi ispisani? Ne, mi smo krivi što su zidovi ispisani. Pa što zahtijevamo od njih? Ništa. Što im damo? Ništa. To je taj, rekao bih, rekao bih da smo prihvaćali u te naše vlade su prihvaćale, pogotovo sada taj light
svijet, tu sve je light. Light je filozofija, light je politika, light je Coca-Cola, light je kultura, light je školstvo, sve je light i u tom lightu se vozimo super. I iz tog lighta se ne možemo, poslije toga više nikad nećemo se izvući. Nikada. Nikada. Jer za promijeniti, evo, radio sam s jednim divnim piscem, Istvan Erži. On je, nažalost, prerano umro od raka. On je bio različit od mene, mi smo dva svijeta, on je nikad u životu nije bio marksist, nije htio čuti sa mnom, 56. godine je on bio kao mladi pjesnik, jedan od vođa u Budimpešt i su ga uhapsili, bio je 3 godine u zatvoru, 5 puta su došli da ga pitaju da se pokaje, on je rekao uredno ne. I izašao je van i prvu stvar koju je uradio i otišao kod najvećeg filozofa, mađarski marksist, Lukács Čerč. Otišao je kod njega i svaki dan pisao je komad moj, koji se zove Moji razgovori sa Lukáčem, koji mi se čini da je u Sloveniji bio postavljen, između ostalo. I Istvan ga je išao kod njega i pitao ga, zato što je Lukács je bio između ostalo ministar kulture u onoj vladi Imrija Nadži, koja, vi znate, su Nadži ubili, a cijelu vladu su sa nekom bandažom Rusi deportirali u Rumuniji, tako da oni nisu znali gdje se oni nalaze i poslije 6 mjeseci su ih vratili, ili 7 mjeseci su ih vratili kad su bili potpuno izluđeni, a ovaj Lukács nije izgubio svoj mir. Čovjek je, bez njega možda ne bi postojala kinematografija, vi možete, njegova teorija o estetici filma je sigurno jedna od najrelevantnijih kritika koji su ikad pisane o toj umetnosti. I klinac ga je pitao, pa profesore, pa iako se mi ne slažemo, recite što sad trebamo mi raditi kad smo u ovoj situaciji. A ovaj mu je govorio, Istvan, mislim da ima samo jedna jedina šansa, a to je sav novac koji imamo i ono što nemamo moramo dati školstvu i kulturi. Ako želimo da sačuvamo svoj mađarski identitet, ako želimo se izvući iz ovoga, ako želimo biti i dalje ljudi. Mislim da kada je vrijeme krize, da je jedino što se isplati. Vi znate vrlo dobro da u farmaceutskoj industriji stigli smo do toga da manje više ne u svim segmentima, ali u 80% vi znate vrlo dobro da se lijekovi mogu imitirati. Oni što imaju imaju lošu etiketu, ne znači da su loši lijekovi. Razlike su minimalne. Ali za kulturu i za školstvo to ne može. Mislim, kada smo mi u krizi, mislim da najveća investicija je ajmo investirati sve što imamo i sve što nemamo u kulturi. Jedino tako možemo podići nivo jednog naroda. Ako taj narod, ali moramo taj narod više stvarno voliti, a ne se praviti da ga volimo. Ja? Dakle, mislim da je, gledajte, neki dan je baš
moj kostimura koji se inače tu i nalazi u dvorani radio